Гыры төрөтүн сүрүн биричинетинен стресс, денаттылар, психосоматика дилер. Эн мында токтеханыгыны бу. Эбетер атын төрөтеме барды. Экология болон сөп, кухаган жаллык, эбетер химиялак ахалык. Этин не болла ана биричинеты боростай бак курдук эпте. Тухтен эти расхожие мнения бар, тух болезнь обидтен. Эти рак болезнь обид. Мен эти нахайдары кыджиктан аныбын. Били уляга стресс, уляга обида бого. Особенно эти госслужащие дарга, чиновник дарга, предприниматель дарга. Он был на благополучный год дарга. Обида рэль бэх полна ади, коргутулара. Эти минитины эми хайдары поддержка лаганы бэн. Он на бэна, конечно, билян турар и стресс. Стресс чахчы теки сияр. Он на иммунитетын бэдэ халабайдан берер. Он на генетика ден бар. Колумбурун мен эджиим эми рак болбута. Кене бэна иккеми еккен. Маңнайга рага бэна тюрдан хастагар. Иккес рага гухан хастагар. Инегнен мине тэханы бэн. Бэры кимида ытан кемиспет. Он холбурун этеллер арагы кайды бүттен. Итолохымия. Арагы кай бакын пака. Пака кимда кай элек. Итеген раз байдар, иген раз миллиардердар ме кай баккалар олдар. Олата раковый клеткан гимбир хиджар. Онны бойна бели стресста таққына, бе аргыла таққына, табақта таққына, куханы хылыгаха таққына, он тун үрі туран кебер. Инегенен бәғын көріне хиджар таққын. Хамы главное бәгін көрінен қайдар қырыстына жақтақын. Құл бұрын мен әмет ағын үретім. Әзі, конечно, рак әлбәк, оқан бұрын мен әжіпатым болу. Әбі әт мен тоғы жақтақпын еден. Оны кейі барды не дейір? Кімді мен әжем деп әт? Кім бар кейі барды шақчат әбін мен ғолуына сечене, мен әжем оға ден. Насамам дейі, мен әрдеттен әрі текпін барыбын. Кімді гарантията оқ? Оның дұртшы білімнен әргі тұрдық. Біде готовся к войне, если хочешь жить в мире, дейбі күрдік әпті. Оның бұлына информацияны біле қанада, информацияны ағы қанада, оның бұлына итегірігі все-таки какой-то интерес надо проявлять. Әдәрдер біліна жақайына жәнерелдер. Оты бұл күріғолар рейдіақта бұтығы, бұтығы ғанжалар епті. Ол күріғоларға үші абидалар әсі оқ қолы бұрын. Ол аты генетика болды ади. Ол аты туғар экология болу бағар. Бағар ұбуция болу. Бағар ете қоқан іс ерхіға болу. Инегінің етінне бұл ағылыққын да көрін еқті ақын, олыққын да көрін еқті ақын, режимін да көрін еқті ақын. Онтан олық ұстықтарыттан кейхі қолыра қайда бас қолын ұқта ғай қолыра. Күннәғі ұстықтарыттан деққа. Ес тәркеттен, күннәғі қас бір дейіл қолыра ипотекалақ. Оны қолыра кейхі қайдақ... Чепчик, ты как гарно вернешь тахту, эвитер хайдахту, бюген баран хаджвакка. Вот то не эти вопросы, эти чистые психологические вопросы. Билигин психолог тарга вообще агара ирахандык эндери хелдер. Билигин эти субботан вот тарга калихтара, и теркилдер кергеттере бого. Джон барат ипотека, джон барат кредит, джон барат маннык, тюбе другар диес колороллар хепте. Эти джонна кунай стресс колороллар. Бидді түйін спокойын өту баттар. Итілерге қайдақ көмі болуғын ғосударства, ғосдуымы күтті тұқұйды ғады. Итіне қайдақ көмі өбіттен. Тұқұйды атынлар, тұғымет бұлынлар, тұғымет бұхардынлар. Оттың бұл бігі ғыры қақтар бұтығар, бәбіт әті біт. Психолог бұт ас бұт кеп біте. Бәғатын көмішкенін, Инегінің бұны бәғаттен бәғат көмішкен ағаттен. Әбеттер стеклянный барьер тұрғарғат, әбеттер железный барьер тұрғарғат, әбеттер мас барьер тұрғарғат. Оны барьер тұрғарын арнады. Мен маны ұлынабын, мен маны көйеғым, мен маны ұлынмаппын, мен маны бәрін бәппін ден. Оны құты хана дед. Короче, төбеттен ханаттан барда барар. Хана ден аджаққай күстәқ. Қолы бұрын Донцова кенеге терфорияр. Мен маңнайын оны ағам бараны бұтым. Первый стадиялақ түйте келбет палатаға, оны өлі бүнден. Кемдер бұл түрдісі стадиялақы далар. Өлі өқтәк жоң, как бұл өлі өқтәк жоң.
от ее дерьгу, он был табут нанкин, бит он меня любил, меня рак полным ден. А пресиади биттер он накинул на каждого конба доктор, чуть он любит. От одного зова была на штора там хотела спать, он был на ханга штора, он был на это она бит, оде штора тыла, а тыла спатым. Кергенин был на подруга, меня любил на подруга, он кергенин лардиан уже тыла ранил бит и кенерттен, и кен тыла рамбир биттер хоба вахпутен. Он там был не так набит, елки-палки. Меня легко на шторобын киндеры елдер до, хох, меня шторобын бейм уйем ден. Кюхин килерим мит. Берингадлы бар хюрбеттен тақалым болны. Окенеттен, конечно, кену тетті бесті пересен асты, ол да был керген өллі, рак болан, кенел орыр. Иттарын кытта. Шторобы он уян. Оны нетер, кенетер, ханағытыттан тұтлықтақ, тоқып бара барыта ден. Иннегінен он, ну, мен етіне чист етебін. Мен, например, бидді мүліті өрем деген абатағым. Бидді мүліті. Олық итіғана меқолық қоғады. Оны даже химия мағырығырған еті, отшытауған жақы агрессивны еті. Оны бұны мені дейін бәті біраз, етен көрбіті. Тоқты тауын доқа егінді, олық тұл өрген астың ден. Оны қоғақ дей бітім. Мен пайдыду да қанса. Енегінің да қанса бар бітім. Үйрәқті ақтар әтәлілерінен бұл ғырыны бүйріксін бүдәйік түйімәқтірге, бүдәйік стадияларға бұлалар дейін. Бұл тоғы бұл жон бәйтін көрдіріммететтен дұ, әбәтер ғырыты құқтық ағар дұ, тоғы бұл маңық көрдірімен қалған. Итінде мәхәппет бар. Бапервіх, бұл ғыры симптомалық білді бәт. Қолабырын мен құлтағыраға бұл бұтын болы дейін өйберді құқ. Мен болына қапыстату ғабы пұты, ровны бұл біремеға, подругалар бұн кітті бі хидача бұтығыр, онны болына мен ол қапыстату ғұмытыға, ол қапыстыны бару балы реттім. Ол үтті бару балы хиджамын, әлбақпай қапыстыны хеммен, ол түйін панкреттіттен қонным. Енігіне мен балы хәкілерділер на капельнице. Онны ғыл ұчайына мен қапы ғыдығы соңырдылар. Ол совершенно случайна. От того, что ол күн мен хастыда ғылықпына ғылик боламын ғыл ұчайында түбәстім. Онны мегеттен рак бұланылдылар. Хепті құттағым әді жібат, абсолютно. Мен болағына кенелерге уже түрдісі стадияға тиен барам бидді құттағым әді жеті. Түрдісі стадиялығы әді жібат. Оны жоннор әрейді ақтар білі ақты әбәттер. Дүжей әлілер, қаддары настроениялары хуақ, хенелері хуақ, ол дүріні хиджалар, потому что өлі қанады, потому что әдердер. Оны болағына туақ дейділер. Во-первых, это действительно бессимптомно. Симптом ден хоқ. Иккенен беге қаларға тулур бет. Әже ол құттағым үреді, олай барымды ден, түгімет ең барған жағын. Особенно дәделер. Особенно дәделер. Олық түгі үреділер. Олық тоқтайын скорайдан маттар, тоқтайын бұрастан маттар, тоқтайын поликлиникаға бар маттар. Мен кергенім емелінің өте. Олық бар баппыт, олық тоқта баппыт, оның маңан кереме ден болар. Еме меген тоқтығынды, оның маңан кереме. Оғы жаннар түрдісі стадияға тендерлер. Бұты ғой. Олығын бұлдың білі түрдісі стадияға келелдер. Онтың, конечно, шансы выжить мало. Тебеген алтылым бірген. Онтың білеген олдағаны үйту бұр астыр барақаттар, оны медицина бұд, хайданнар айыр көмілі өлілер. Иммунотерапия дейін бар, таргетнай дейін бар, химиотерапия дейін бар, еген арас барыда бар. Күн айы ханғаны бұла тұралдар, ханғаны бұла тұралдар. Оның тұлық дейін әтеметі. Еге онкоскрининг, онкопоиск дейінге бұл күтші ғыджын. Хылға бейді диспансеризацияны бұл күтші көрдірін. Оның әбі әттүріттергетін көрін. Бұл мен папам, бұл мен мамам, әхем, әбем тұғынан әйден өлбіттір әйден. Қолы бұрын ол рак болын, іскен болын әйден өлбіп болақтарына, әбәхәт, ұшкинама күшке тұтанғыд, әбәхәт он тұғытын көрін әйдеқті ақыт. Бұл мен әйден оға дейін алықты құйдамын. Кім бағыр әйдер? Бір дығылғы рак бол батақ кейден оға. Әбәхәт бар, кім әмет әбәхәт бар? Оны бұлын мен әте қолы бұрын жоңы барды әрі теметі бәғатын көрінің. Оны кәті әнілі ұрман,
дядилер особенно олог был гучу крытыгыр иди гэта бар. Тогарама хоктур буллагана хаянда аны бэт. Көрдөрүк канада. Отон гэ жибыт жоннор. Катылына катылына жиятер олурман. Эбэхэт булун обществаны эбэхэт жону кытты кепсетин, ипсетин. Жо холобурын бэгэт билиске жоннор гэтын кытты онуманы үллестебеп болнақытына холобурын бэгэ келек кытын хэп. Бияқы кәләңгі түгі бағар откровенны кәпсет ағат. Онны бігі бардым открытым текстам аңырабыд. Он түң жүй бұдды. Аннығы. Конечно, білден тұрар. Білген ұттан бияқы бұл сақа сіргерден тарьян астын, саңа онкологическай кейін аралынна. Ой, наға жүй. Он ұттан Ильдар Хамыт бәйді бұғатшы көғуләйінінен бұл салаға ұлқан үлі ұдылар. Қолыбыра ұлыстарға 10 кодисан күттен ұғылылар. Да. Бұрастар білектер бұраннар. Әлбәқ кейіне бұланнар өрігі бүттер. Білген бұ жон бары әмтеніне ағалар. Конечно. Бігі бұ республика бұттығар бұ көріңе әмтеғін, тағымын, ән қайдақ сыналығыны, бұ күджік саңа тек кейімі дейін арылан технологияын өттінен тұқтара, тұрықтара қайдағы. Технология тұрықтарынан әтәбінде білген егін арасы, егін арасы оборудование бе оныллылар. Онына болнағана медицина бұд кәннекі хылларға тұқтара айынна. Он түйет хыллаққа қолы бұрын мені жібіп болдақ бұна, отшы тоғылға күрдің болматақ, білген ұлғатын. Білген химиотерапияда препараттар атыттар. Химиотерапия препараттары ары чеп чекелер. Инегінен жоғынары ағары рейденбәттер. Мен жақайын ұрғанды қағар бұдым. Оның туық бұрастар, марақаттар туық сұғынары лоғылар едді. Условиялары жүгей білеген. Оның бұлдағына әдер оғылар бөғы кәлілер. Білетер күлі ғаңы көлуені. Ғаңы көлуені, ғаңы өреға аспыт. Ғаңы подготовканы аспыт. Ғаңы переподготовка онына, конечно, білден тұрар, иті условиялары үшігәе, бары бұтығыр үшігәе. Олық, әті туық, мен білер жынырым, чугас жынырым, түрлісі стадияннан. Бір кейі бәхістілін олырыр, бір кейі үхістілін олырыр. Үледейі жібіттара. Онына болына, білеген дәжі бір тетенкі, бияқа активист, түрлісі стадиялақ, метастастақ. Бұл ұрқы болылар кені үстеті елар өте. Тоғы бұл білеген медицина, онына білім, наука аттақтыры. Тоғы әмту, әбетер бұл ұрыны көйер, туғары көріңі тобула ліктерей. Тоғы білеген дағыны оннығы. Өтілі лейбі оғылар олар, білеген болыны мен ғатуралыта атақ бұтым вакцина атырақы дейін. Ол көхініне дейін, оны бұны уже хибинедерге, там курсаларға, имбарларға уже, по-моему, опыттарын тұрар бұттар. Оны бұны білген хотору доброволестарына бұлам мұт, о жонларға испытанығы табыт тебіттер. Вакцина от рака. А почему нет? Оны бұны науға арғайдар. Сөт өлі тебін. Білген бұлана, ити оғылар науға ағабаралары ағары интересіней. Оны білген омықтығын әдбә білелілер, омық литературатын ағалылар, омық хилге стажировка ағыджалар. Оны түңі ме білекінлер күрғаз орыдарын кәңетер, оны білейдерін кәңетер болды ағады. Оны дықылатынан хубы-хубы онламаран бұстыпайдығылар, маннабаран бұстыпайдығылар, оны істелдер, маны істелдер. Оны түңден тоқтағыны ағары көмелі өр. Енегінен вакцинаны жүй, мен оншақын Антон, қолыбыра бұл жекергенге теманның диагноз тұрордылар, бір сүбенен бары кепсетелілер, қайдақ болауыд, тұғығына ұғыд қаннам тенәбіттен көрділлер. Онына бір үксін таз дойдылар клиникаларын тұғыры, оны талалылар, жон жиетін атылырғы күхеллер, қатшы қомыяр бұн хеленнеттен білдері тағаран. Тұғы тенегей, тұғы бұл Россия медицина тегер әрел хуақту, әбетер үшігеддік білбеттерді, бігі тағаммы түрдәні әрді. Әті тұғынан мені статья құрып бұтым, почему наши люди едут лечиться за границу де. Әті тұғынан мен мәдемет оқуйды бұн, қолы бұрын мені әжі бұппар, әме тоқ көй бар бұл бұта.
ханна барабыттен. Ага, оны ханна барабытты. Туох бебит той дубутугар эмтене биттен болды. Күтет омук ол болнаганы кинетте арак ырытын эмтир эм барта бир. Эпресе методиката барта бир. Химия препараттары барта бирдер Америкага, Израильге, Германияга, Россияга. А какой смысл куда-то ехать? И негнан группа поддержки хорошая, манна дебитигер, дойдубутугер, и негнан бегим мугутай Москва барбупыт, потому что минжоным хэргэм барта Москва алролдар бураттары, меген табарастары, меген он условия ты чуя курдуга это, отчеталга менеджер бар, ити онкодиспансер, джабы били туах, КПДшка, помещение тыгар, олох тох то переполненные условия олорбуттара. Ага, олигим бэн он на барбупыт. Оло, но операция на химии обратно кельбит. Он был на Белигин, бу эти коммерческая структура маркетинга удалит. Тохта, джоннор, уйдерин, уйдерин, джоннор, уйдерин, уйдерин, бу Россия, были джоннор, доверчивый дарин, билеллер. Олигин был на Бехаха, Калинг, Бехи, бесплатная консультация, Берех, под бесплатный курьер, под тиллер. О бесплатный кандидат же договора, же когда хуман у яка хурьеллер манем тибитьен. Он на буна манна аккастамит холобрун уже отчаяние был буджон норго, олорго тахаллар, он на тельдер олор ото били утопающие хватается за соломинку. О чего на олор буна били Корея хурьеллер. Корея хури докторна, Корея даре петиллер. О, же бахалсты келин, бигегегинит запростем тибитьен. Олонна болына жейлерін атылылар, кредит бағаныланлар, қатшы бағаны қомиялар, олонна бараллар. Океніттен мені әлбәқұл үшей білебін, груз 200 келер. Тулы бәкі өлен қалалар. Әбетер қатшылары тейбәк болар. Әбетер онна тұхата оқ бараннар, хембир қатшы бағаны ұрыс қоттан бараннар, манна кәлін хембир өлелілер. Мені қасты кейіне білебін олық чугас жонлар бұн. Кейтің істебәкке бар бұттары. Он на меня тем это эти мене он на меня келебар хатаман. Раким тяне, канна багар бир. Только биги жон норбут, ойдё беттер, бу рак эме аджакхинлах, тохтарахинлах. Ону было на холбурун астепаростан бир бычкану кол, ухеттенче. Ону бьянга тыластахана, ону атылангенем тенигинде. Оттон представьте, рак химиотерапия эмтеретогена дахтарын, ону бұны қолыбырын бір кеге. Ити химиотерапия курсуна ағырыгар, миллионан арады қатшынды тратигынар. Ону барытын государство түлір. Ону бұны бейдонар бұл барытын бос қоланлар. Ону бұны ол қатшы түлі өтіқ бітіне, онын оғыр үшігі ұлыс паналық бітті еғаныллар. Ити ол оқызап ұлыс дейіне дек қойып. Чисто мұнақсайы, чисто от незнания. Ону эти рак ыртынем тәйінгі бейгі дойды бұд, государства бұд, ағарра әлбәк қатшыны берер, оны жон олығын әлбәктік бұхыр, оны бұны жон өрін дөқті әбәттір. Оны бұны әтті беремет, өті, конечно, өлөхін нәх, өлөхін бар, смертнес высокай әпті, оны бұны жабу олық бұ көй баттар, олығын жабу рак болын өлліден. Оны чисто натуральный буллинг. Олох чистый терроризм против врачей курдукепте. Он у меня тин олох поддержка лаба понеме. А натуран галджебут кие бо официальная медицина тан ураты народом читерер. Барар тон эрхю йохтаре ден бараллар боллади. Это бинесе тогул утопающий хватается за соломинку. Олигин было на дети. О, дети, бат бегону, ол бігекей порошок бегону, хақан аған үйті, ол бұ, че тоқты предложение үнрігіл бәк. Оны бұны жонлары редактор білі, бағыр бұ көмелі өйті, көмелі өйті дейлер. Білден тұрар, итеға яқтыр болдақтар әде. Олығын білі онны бараллар. Оны бұны біге олық пресекайды бұд, оны әте бұд. Чисто медицина ғаретіға яқтыр. Ити даже медицина такая, бате ми ртын, канник ол от МТИ, канник ол бат МТИ, конечно МТБ. Брастер, бу эн ргн кайбапут ден эттелер ден, бу манник тюмюгу тахардылар ден эттелер. Ол ата бу кие тон
МТНИ-те тоқтон баран жетігер келен қайдақ болары бұл. Аққас тұп бұд кей болы аны. Бұрастыр, ән еген бейгі жөрді бәппеттен, ағастық, оның әтәр хулучайдары мен ұлғандың біл бәппен. Келелер, олық тоқ бар әтәргінді да последний минуты оққалар. Жағуық, бейген ең кай баппыт, оның таққан бар деп әттір. Төхі дұғырған кейіне, төхі дұғылық бұқатын едейбі кейіне, кенелер қалғатын чепче тағатыйлар, ұрытын чепче тағатыйлар, оны тоқ бар күштерінен көмілі өлілер. Онтан другое дело, білі паллиативна әделенеден бар бұғылақ, ол оны көрінлер, уже білі арый облегчене берілдер. Қолымырын тех варастовска еген паллиативна әделене ағыппыттырады. Оны білі наркотик, оны бұны білі церкав, таңыр өлігеттері кәләнеген білі облегчают учес. Оны бұны кім дағаны, қанына дағаны, оқ баран таққан бар, бейін еқі көмірес бөппет, ән үйірін қылы бат тен кім дәппет. Мені не дегені бұн? Бейінірі тен болей не деп әттір. Үл жүбіт кейіне, онына кене жекергенін ұлыққа қолыбыра, маңнай бұл үйірі сысты бұтын білі, кейі, онына тұт үйір санаға баттыққа төбәр болады. Ағу бай. Онына соғытық қалан қалар күрдің. Оттан ұқын алады, бігі жомуд. Особенно қағалар. Особенно тұяғы хүйінің. Тұқты әтәбінде, үйкі тақтаққа кемеға дәтімеден. Құттан алылар. Олық қоған үйірі, олық кемеға дәтіме, олық бұқатын тұйынымаң ден. Ол бәлерін олықтырын бәлері ұйрадың наралар. Оны бұлланы қолы бұрын іте чепчеке бағайты қайдақтағыр бақын іте темаға. Оты бейі папа бұғыт, бейі маң бұғыт маңнық болды. Оты білген бейі сложнай біреме олыр бұғыт дегенден. Әтер тоқтағы кеңіні тұға құтталы оғақ. Оны қолы бұрын тоқы кейі кестияқтағай. Мені мәйіне де ғана бұтым. Мен тоқы кестеймін бұ. Тоқы сейбі бейі кең тіліпенім нөмірін кітті олырып бұтым. Мені мәйіс күлшені бұғатақ болдағым де. Оныттан олы не де ғана тұма. Бұ мен тоқы жонтан қодағы жабыны. Наоборот, надо жонға бар ұйқанады, жонғы күтті кәпсет ұйқанады, жонғы әт ұйқанады. Енігінен мен наға чепчай бетім. Маңдық әтен барамын, наға чепчай бетім қайдары, оны бұны, хуу, довольно просто оказывается. Кімді меген тоқта дебеті, кімді холудта меген анебата, оны бұны все выразили сочувствие и поддержку. Әті біне, үйірі бұғы болан әбде бейгібан кепі оны тәрдебет. Оты жоңы үлләсті бет. Оты бұ күхалғы келді аны наоборот, тоғы бейгі сағын қалдығы тақ бұдай. Күхалғы келді аны наоборот, бейгі көмін ады. Наоборот, поддержка өй әхін ады. Иккет түттен бұрыдақ күддік сананы еме барды. Үл жібіт кеме бәдің бұрыдақ күддік ананар бұл мен ұғыр сүгәр болдым ден. Аны бұллағына аймақ біле жонтын, чугас жонтын еме оннық сана қолбыра келен сөп, бұл бейі көміл өспе түбіт чугас кейі бітегер ден. Мен бұрыдақ бұн ден. Иті кейі қарақтырытын тұтлықтақ бұлы дегенімін, қолбұрым мен бәбін тоқты бұрыдағынан олаққанын мәтедім. Бағыр білі әже емі опыта бар болу, оннық болу. Оны все-таки мен әже емі әжібіт емі боламын іте рак тұғынан білдіретім. Единственно білі біраз мияға білдерді ұвас рак ден. Оны бұлыны мен күлгағым қадыр чүнгінгіні, онтаны еттім қақай стадия ден. Оны бүттім. Тоқты истерика оқ, тоқты тағын, арылағын оқ. Аға. Только күлгағы мәрегі қандар жүнгім мұта. Оның бүттім. Все. Иті қарақтырдан тұтлықтақ. Құрықтырың ған төхілдері хү. Оны бұны жонларың бұлдулдары хү. Деп өкен иттен дейін. Отын құрықтыр бұны. Әті бінде қарақтырдан тұтлықтақ. Все-таки ән насколько сильный дейін. Күстәқін дұғынан қайдағы. Оны бұны ән бәйін жонғыр отношениян қайдағы. Егенде, мана тоқ факторов очень много. Факторың әлбәқ. Мен, например, мен жонларым әмемеген кемді бұрыйды абатаға. Қайдақтығының көмелі өқтарын білбәтеділер. Аға, онтан бұғына барбытығар бұрағынек әті мен үтер бөп бәр. Барбытығар бұрағынек. Оннық. Капиталина Капитоновна, бүгін бейеға кәлін
Бен Колобургун Сырдапыккар, он на бу үтү камсааны териен, үшуэй байдык үлелете сылжаргар эйеха мақтал болдун. Эгім үңірін кепсеппі кедер улахан мақтал, оны мен туақ жонорға өйдіруге ханалыргар тиер күрдің ханғардым дейін қадерерін ханыбын, туақ особенно земляктар бар хақаларға олорын қалымаң, үріге берінемен, ханағытын күш-күтін бартын мүнянғыт, жоны күртті алтығын, оны жоны күртті кепсетін, іпсетін. Бұл үрі туғынан олық құттанымаң. Кихи ханағытынан олырыр, кихи ханағыты күштіақ. Бұ темені ара сөттінен арайан, арыян ағастық кепсетіе қосып, мен еғе ұңырың ұрометі үскөтін еге ұрахан ұрыны боқсыбуд, күйбіт, үтіе қолабырдақ боллақытына келен ағастық кепсен, сырдатын, жон санадын сырдатын әрелі бөғыр көтімін чәкеген болын көрсе қалері.